بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، حققنا بمعرفتك وبمعرفة حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم. معنى القضاء والقدر. Важная тема. Хазна сан чӀогӀа хилча сан моггал важная тема. Къада маьӀна хӀун ду, къадар маьӀна хӀун ду. وحكم الاحتجاج بأن الأمور مقدرة ومقضية. Именно цхьаволчо хӀара ма АллахӀ Дала лиъна, Дала яздина долуш долу хӀума дара. ТӀаккха цхьа ши вог, шигара цхьа вон хӀума даьлча дац, Делан кхел бехке яхарча, кӀелхьарвалар, цуьнца ихтижаж дар боху и ду. Делан кхелаца, Дала леррина долуш долчу хӀуманца, Делан къадаъаца, къадарца, хьайна хьо кӀелхьарвоккхучу кепара, тӀаккха как далил лаьцна дуй хьайна цуьнах. القضاء хӀун ду? هو ما أراده الله, Далла лиънарг ду иза, من الأمور, белхашеха, في الأزل. Азал шен хьалхе йоцуш долу хӀума ду-кх иза. Делан лаамехь, Делан Ӏилмангахь сецна долуш долу, وثبت عنده سبحانه وتعالى في علم الأزل. Азали долуш долчу Делан Ӏилмангахь сецна, Далла лиъна долуш долу хӀума ду, Делан кхел лелла олу-кх вай. Делан къада, Делан кхел, къада, къадар. Цаьршинна юкъахь шо башхо хӀун ю? Къада Делан ирадат я, Делан Ӏилма ду. Ай, Далла лиъна шена ма хаьара. И хӀума хир долуш долу хӀума, Далла лиъна долуш долу хӀума и хила дезаш ду. Далла и хӀума лиъний, и хӀума хилийта. И юхадала йиш йолуш дац, Делан лаам чекхбала безаш бу. Делан лаам чекх ца баьлча тӀаккха Дела хир ма вацара цуьнах. ГӀорасиз хир ма вара и тӀаккха. والقضاء, къада хӀун ду? أمر, قضاء أمر محتوم. Иза Дала хьалхе дуьйна, шен хьалхе йоцуш, Ӏилманца, лаамца сацам бина, чекхдала дезаш, хадам бина чекхдаьлла хӀума ду-кх иза. Предрешённый ду-кх вай цунах, дуй? وقال سبحانه: وكان أمرا مقضيا. Дала леррина кхочушбина ца хилча ца болуш бух бу хьуна и бух. وأما القدر, къадар хӀун ду аьлча, فهو إيجاد الله تعالى الأشياء, АллахӀ Дала хӀуманаш хьахилийтар ду, في الواقع, вай дахарехь, в реальной жизни. على وفق إرادته وعلمه, Делан лааме, Делан Ӏилмане хьаьжжина, соответствие, Делан лаам, Делан воля, цуьнан Ӏилманга хьаьжжина хӀума хьахилийтар, иза къадар ду. Вай тахана хӀокху чохь хӀара дарс луш вай вовшах кхетар, иза Делан къадар ду. Вай кху чохь вовшах кхетар дуй хаар, и АллахӀ Далла и лаар, иза а Делан къада ду. قال سبحانه, веза-сийлахь цӀена волчу АллахӀ Дала аьлла: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Дала баккъалла ша сийлахь ву иза, массо а хӀума кхоьллина ша боху къадар цхьана барамехь. فالتقدير هو جعل الشيء, такъдир бохург ду, ахь цхьа хӀума дар ду, بمقدار معين, بمقدار معين, определённый барамехь. Масалан, Ӏарб маттахь цуьнан маьӀна деш: قدر المصنف البيت. Инженер вуй, цо тӀаккха шен цхьа барам туьйхи хӀусаман. أي جعله مصمما على كيفية معينة, определённый цхьа кайфият, куц кепехьа, шен проектировано хӀусам ваьлла цо, проект яьккхина цо. И бохург ду иза. Къадар Дала и хӀума шен лаамца, шен Ӏилманга хьаьжжина и хӀума хьахилийтар оцу барамехь, оцу сифатехь, оцу хен чохь, оцу меттехь. И хӀума хьахилийтар, иза къадар ду. Важа ирадатти, Ӏилми, иза къада ду. وليس للإنسان أن يعتذر, бехказло леха йиш яц, бакъо яц адамийн, بالقضاء والقدر, Делан къадаъаца, къадарца, ويترك واجباته المطلوبة منه, шегара требовать деш хила долуш долу, ваджиб йолуш йолу Ӏамалш юй, уьш Ӏадийта. Дала цхьа хӀума леррина вахьдиллина лаьтташ ду, всё равно хила язделларг кхочуш ца хилча дер дац, ас хӀуъа дичи, со водахь ялсамане гӀур ю, со водахь жоьжахати гӀур ву, сан гӀуллакх ду, бохуш, Делан кхелахь уже сецадаьлла ма ду, и къамел дар хьарам ду. Ахь Ӏамал ваджиб йоцуш йолу Ӏамал йуьтуш юй ахь, оцу хӀуманна тӀе а тоьжина. Ӏамал йитар къа ду хьуна, и къамел дар кхин шолгӀа къа ду хьуна. Ши къа латош ву хьо цигахь. فإن الاحتجاج بذلك معصية أخرى سيحاسب عليها. Иштта хьо далил лаьцна, Делан къадо-къадарца, хьайна цунах бехказло ялош вуй хьо? Иза кхин шолгӀа Ӏасалла ю хьуна, Дала хьоьгара жоп доьхур долуш. قال تعالى، قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху, сийлахь веза волчу: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Адамийн ницкъ кхочуш дерг бен АллахӀ Дала тӀедуьллуш дац хьуна, لها ما كسبت, оцу дегӀан ша хьегначу къинна, ша харжа хаьржина, ша хьегначу къинна диканца бекхам хир бу, وعليها ما اكتسبت, оцу дегӀанна шена догӀуш хир долуш долу, шен харжам бахьана долуш, ша хаьржина дина долуш долу вон хӀума бахьана долуш, вочу Ӏазапаца бекхам хир бу. وكسب لها، كسب عليها. Цундела дикачу агӀор, вочу агӀор даьккхина долуш долу маьӀна ду и дара. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. وهذه المسألة, хӀара хаттар дуй, къадо, къадар, цуьнца ихьтижаж дар, مرتبطة بما سبق, вай кхул хьалха дийцина долуш долчу къамелаца связанный ду хьуна. ХӀун дара вай хьалха дийцинарг? Дала харжам белахь, хьан харжаме хьаьжжина дика белахь, ахь хаьржинарг я вон белахь, хьуна Дала бекхам бийр бу аьлла. فإن الإنسان, адам баккъала, يحاسب على أفعاله التي يختارها بنفسه, адамо ша хаьржина долуш долчу хӀуманна дуьхьал Дала бекхам бийр волуш бу цунна. كأدائه الصلاة, масала, ламаз цо кхочушдаре терра, فيثاب على ذلك. Ламаз дар харжи цо, и ламаз ди цо, и цо ламаз дар харжар бахьана долуша, оцу харжаман Дала мел лур бу цунна. وتركه الصلاة, цо ламаз дитаре терра шен харжамций, فيعاقب على ذلك. ТӀаккха цо и ламаз дитар цо харжар бахьана долуша, Дала Ӏазап дийр ду цунна. واحتجاجه بأن الأمر كان مقضيا. И хӀума, и ма лерина дара, Дала, Делан кхелахь сецдаьлла дара и аьлла, цуьнца далил лацар дуй, цуьнца ахьа оправдание лехар, бехказлонаш лехар, كان مقضيا محتوما لا يصح, бакъ йолуш хӀума дац хьуна боху. И хӀума азаллахь АллахӀ Дала хаа хиъна шен лаамца, шен харжамца цо хир ду аьлла сецна лаьтташ долу хӀума дуй, са хӀун бехк бу тӀаккха? Дала и иштта харжина хилча аьлла, шен бехказлонаш ялош верг вуй, иза Ӏовдал стаг ву, иза Делан динах нийса ца кхеташ хир волуш волу стаг ву иза. فإن كل عاقل, хӀора хьекъал долуш волчун, يعلم, хаьа, أنه اختار أفعاله بنفسه. Шен белхаш бац, цо ша хаьржиний ма хаьа цунна. Он сам делал свой выбор. وهذا ما يحاسب عليه يوم القيامة. Вот и выбор, оцу бийр болуш бу къематдийнахь АллахӀ Дала бекхам. ويجب على المؤمن, муъмин стагана тӀехь важиб ду, أن يرضى, реза хила, بقضاء الله وقدره, Делан къадоана, Делан лаамана, وقدره, Делан, тӀаккха оцу АллахӀ Дала шен лаам кхочушбеш хьакхоьллина долуш долчу хӀуманна реза хилар важиб ду вайна тӀехь. ومعنى ذلك, цуьнан маьӀна хӀун ду, реза хила деза боху Делан къадоана, къадарна? أن لا يعترض على حكم الله في خلقه, Дела шен халкъехь цо дина хила долуш долчу шен кхолламехь АллахӀ Дала деш долу хьукм дуй, في خلقه وإيجاده, цо шен кхолларехь цо хьакхуллуш хила долуш долчу хӀумангахь, فلا يجوز أن يتبرم بشر وقع له, шена доьжна хила долуш долу вон дуй, цунна реза воцуш хила мегар дац, иза Делан лаамца, Делан кхелаца хьахуллуш долуш долу хӀума ду иза. أو بمصيبة قد قدرت عليه, Дала цунна тӀехь лерина болуш болу цхьа бала, сингаттам кхочий цунна, оцунна реза воцуш хила мегар дац иза. فكما يكون فرحا بالعطاء, шена Дала цхьа диканиг дича, и реза хиларе терра, самукъадаьлла хиларе терра, يكون راضيا بالمنع, Дала оцу диканах ша ваха ма тоьхнехь, тӀаккха а реза хила веза иза. ولكل شيء حكمة, Дала хӀора хӀуманна хьуна дика дахь, оцу диканах хьо вахтохахь, и дика ца деш, عند الله تعالى, Далла гергахь хӀора хӀума шен-шен мудрость, Делан хьикмат ду-кх цигахь лелаш. وهذا لا يعني, оцу къамелах лууш дац хьуна вай, أن يرضى المؤمن بالكفر والمعاصي والكبائر والذنوب. Муъмин стаг реза хила веза куфраллина, Ӏасаллина, даккхийчу, кегийчу къиношна, вай реза хила деза бохург дац, хӀунда аьлча цхьамма ала ма тарло, и къинош Делан лаамца, Делан кхелаца эгаш дац уьш, лелаш дац уьш, Делан кхелана, къадоан, къадарна реза хила дезаш ца боху аша? ХӀа, собар де, иштта дац цуьнан маьӀна. فإنه يجتهد في إصلاح نفسه, цо хӀун дийр ду? Шегара и къинош эгаш делахь, къахьоьгур ду цо, шен дегӀ тадеш. И къинош шегара ца эгийта, Далла муьтӀахь хилар тӀехь, шен дегӀа тӀехь къахьоьгур ду цо. وفي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, Дала де бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, بحسب طاقته وقدرته, шен ницкъ кхачар барамехь. ولذلك اشتهر عن العلماء, цундела Ӏеламнехера гӀардаьлла цхьа дош ду олуш, أنهم يقولون, уьш олуш хилар: نرضى بالقضاء, Делан къадоъ, Делан лааман, Ӏилман, и хӀума иштта дужур ду, эгар ду аьлла, Далла и хаар, Делан и лаамехь и дужур долуш хилар, вай реза ду, أي لا نعترض عليه, цунна дуьхьало ца йо вай. ولا نرضى بالمقضي إذا كان معصية. Далла хахи, Делан лаамца и стагера доьжна долуш долу, макъдий долуш долу хӀума дуй, и доьжна долуш долу хӀума дац. И Делан кхелаца, лаамца и доьжна делахь, и доьжна долуш долу хӀума дуй, цунна реза ца хуьлу вай. Доьжна хӀун ду вай? Къа ду, масала. أي نكره, цуьнан маьӀна хӀун ду, реза ца хуьлу боху? أي نكره وقوعها. И дожар ца деза вайна. وننهى عنها, нахьи до вай, ма далийталаш шайгара и бохуш. ونعمل على تغييرها, и доьжнехь и хийца гӀерташ къа хьоьгу вай, куьйгаца, маттаца я дагаца инкарлонаш еш. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: إن تكفروا, аша куфралла дахь, فإن الله غني عنكم. АллахӀ Дела, аша куфралла динера аьлла, цуьнан галдаьлла цхьа а хӀума дац, цуьнан мулкехь догӀу цхьа а хӀума дац. Цхьанний хӀумане хьашт вац иза. Шадерг цуьнга хьашт ду. ولا يرضى لعباده الكفر. Шен лайша куфр дарна реза а вац. Цаьргара дузуш долуш долу фиӀл дуй, оцунна реза вац иза. وإن تشكروا, аша Далла шукру дахь, шу Далла муьтӀахь хилла, аша Далла хам бахь, يرضه لكم, цунна АллахӀ Дела реза хуьлу шуна. ХӀун боху? Вочунна АллахӀ Дела реза хуьлуш вац, дикачунна АллахӀ Дела реза хуьлуш ву, дика, вон АллахӀ Делан Ӏилманций, лаамций, пурбанций бен ма Делан Ӏаламехь дужуш дац. ТӀаккха Делан мулкехь, Делан Ӏаламехь цхьа лай шен лаамца цо къа латийча, Делан лаам боцуш, Далла и лиъна а доцуш, тӀаккха хӀун хир дара? Делан мулкехь хӀун хир дара цуьнан тӀаккха? Халал хир яра. Делан мулкехь цхьа хӀума а лело йиш йолуш дац, цхьа фиӀл, цхьа болх, цхьа дош Делан лаамца доцуш, Далла лиъна доцуш. ТӀаккха и вон Ӏамал, вон болх, и муӀтазилиташа, Деле ца биллар дуьхьа, Дела цӀано шаьш сакхте долчу хӀуманах аьлла, оцу тӀе а доьгӀна, Делан лайно беш болу болх ша хьакхалуш бу аьлла цара, العبد يخلق أفعال نفسه аьлла. Вай хӀун боху? والله خلقكم وما تعملون, Дала Къуръан чохь аларе терра, АллахӀ Дала шу а кхоьллина, аша еш йолу Ӏамал кхуллуш ву АллахӀ Дела. Дала пурба хьа ца делчи, Дала ницкъ хьа ца белчи, Дала аьтто ца бичи, Делан Ӏаламехь цхьа а махлукъ меттахдала йиш йолуш дац. Вай ахӀлу сунна Ӏакъидат ду иза. АхӀлул бидӀати болуш болчу муӀтазилаша лай ша кхуллуш ву шен болх, вон болх Деле ца биллар дуьхьа олуш ду цара, дуй, вониг Дала дина бохуш дерг ца алийтархьама, уьш шайн дагахь Делаца гӀиллакх лелош бу уьш. ТӀаккха Делан лааме де кӀел ма-даьллинехь, Делан лаамехь а доцуш и хӀума доьжчи, значит, Делан мулкехь проблема хуьлу-кх тӀаккха. Делан мулкехь, Делан Ӏаламехь, Делан лаамца доцуш цхьа хӀума дожа ма доьжнехь, Далла ца луушехь и хӀума доьжна хилча санна хуьлу и тӀаккха. Далла ца луушехь. Аллах не хотел, чтобы это было. Но это было. ТӀаккха хӀун хуьлу цуьнан? Результат, как дважды два четыре, Аллах остался в этом вопросе бессилен. Аллах цӀена ву-кх бессильный хиларх, всемогущий волуш волу, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волуш волу. حكم ثواب الله تعالى لأهل الطاعة وعقاب أهل المعصية. حكم ثواب الله تعالى, АллахӀ Дала луш болуш болу мелан хьукм хӀун ду боху? لأهل الطاعة, муьтӀахь хуьлуш болчарна Дала мел ло, Ӏеса болчарна Дала Ӏикъаб ло, муха луш ду и, цуьнан хьукм хӀун ду боху? وعد الله تعالى, АллахӀ Дала ваӀда дина المؤمنين, муъминахана. Муха йина ваӀда? فضلا ورحمة منه سبحانه. Шегара дика деш, шегара къинхетамца, шегара диканца АллахӀ Дала ваӀда дина, بأن لهم مغفرة من الله, шенгара гечдар ма ду царна, муъминахана, وأجرا عظيما, йоккха ял хир ма ю. Сразу забить дина цо فضلا ورحمة аьлла. сразу забить дина, فضلا ورحمة. Муъмин нахана АллахӀ Дала йинарш ваӀда, он не обязан кому-то что-то обещать. Он свободный до невозможности. Шен лаам болуш, цхьаммо белла а боцуш болуш, шегахь ницкъ болуш, цхьаммо белла а боцуш болуш, шегахь лаам болуш. Цхьа а да и принудить до, цхьанне де ницкъ боцуш, чаккхе йоцуш болчу ницкъана, чаккхе йоцуш болчу лаамийн да волуш волчу АллахӀ Дала шегара къинхетамца, шегара дика далийна ваӀда дина-кх муъмин нахана, ша шуна гечдийр ма ду, ша шуна ял ма лур аьлла. وحذر الكافرين والعصاة, керста нахана, Ӏеса нахана кхерам тесна АллахӀ Дала, عدلا منه سبحانه, шегара нийсонца. Шегара нийсонца АллахӀ Дела нийсо еш ву царна догӀуш хила долуш долу Ӏазап бен лур доцуш. ХӀун аьлла Дала кхерам тесна? بأن لهم عقابا من الله, Делера Ӏазап хир ду, وعذابا أليما, лазош хила долуш долу Ӏазап хир ду, наказание хир ю. وذلك في كثير من الآيات القرآنية الكريمة, сийлахь долуш долу дуккха аяташкахь деана-кх и, вай дуьйцуш дерг. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: فأما الذين كفروا, амма керстал динарш, فأعذبهم, ша царна Ӏазап дийр ма ду, عذابا شديدا, чӀогӀа хила долуш долу Ӏазап, في الدنيا والآخرة, дуьнен чохь, эхартахь, وما لهم من ناصرين, царна гӀо дан цхьа а хир ма вац хьуна боху. Кхерам бу и хаза, ден санна чӀогӀа, куфраллин охӀлунна АллахӀ Дала тесна кхерам бу и. وأما الذين آمنوا, амма бакъду ийман диллинарш, وعملوا الصالحات, ийман, وعملوا الصالحات, дика Ӏамал йинарш, Дала шина декъе декъа-кх, ийман ийман ду, Ӏамал Ӏамал ю. Ийман عمل قلبي ю, Делах дагца тешнарш, юха шайн догӀмашца юха Ӏамал йинарш, فيوفيهم أجورهم, юьззина кхоччуш Дала царна ял дӀалур ю хьуна боху. والله لا يحب الظالمين, зуламе берш АллахӀ Дела уьш безаш вац, царна ял лур йолуш вац. وقال الله سبحانه, АллахӀ Дала боху: ومن يعص الله ورسوله, АллахӀ Далла, элчанна муьтӀахь Ӏеса хилларг, ويتعد حدوده, иштта Дала тоьхна хила долуш долу, Далла Ӏеса хилларг, и дозанаш тӀехбевлла, и дозанаш дохош берш, يدخله نارا خالدا وله عذاب مهين. أمر тӀехь лела, хӀара де, хӀара ма де цуьнга ала мила ву? И аьлча, и чекхдаккха мила ву? وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, вай пайхамаре деана цо аьлла аьлла: سددوا وقاربوا وأبشروا. سددوا، أي اطلبوا السداد, нийса хила болуш болу некъ лаха а лахий, и нийса хила болуш болу некъ дӀакхехьа аша. وقاربوا, нагахь санна и нийса хила болуш болу, ма-барра и некъ шу дӀакхехьа ца кхачахь, оцу нийса хила болуш болу некъан герга мукъа нах хила, وأبشروا, диканца кхаъ боккхуш хила шу, فإنه لا يدخل أحدا الجنة عمله, баккъалла цхьа а да вац шуна шен Ӏамало стаг ялсамани чу вохуьйтур волуш. قالوا, сахьабаша аьлла тӀаккха, пайхамар Ӏамал иза дукха хилий ма хаьа царна. ولا أنت يا رسول الله, хӀай Делан элча, хьо а вац хьайн Ӏамало ялсамани чу вохуьйтур волуш. قال ولا أنا, ша а ма вац, إلا أن يتغمدني الله بمغفرة ورحمة, АллахӀ Дала гечдаррий, къинхетам баррий бохучу ман оцу юккъе а воьллина, шен къинхетамах ша дӀа ца хьарчавахь. Калимат гой шуна, يتغمدني الله бохуш дерг. Тур баттара доьлчи? Тур баттара доьлчи, полностью тур оцо дӀахьулдеш ма дуй, дуй? Делан къинхетамо, Дала гечдаро ша дӀахьул ца вахьа, Делан къинхетамца бен цхьа ялсамани чу гӀур вац боху. فهذا يدل, хӀокхо хӀун гойту вайна, على أن الثواب, мела хилар, للمؤمن, муъминахана хуьлуш болу мела буй, وأهل الطاعة, Далла муьтӀахь болуш болчу нахана, ليس استحقاقا, уьш хьакъ болуш, царна: «Мы достойны, мы заслужили, давай нам рай», аьлла шаьш вац уьш. بل هو تفضل من الله وإحسان. Делера дика ду-кх, декъа цӀена, декъа цӀена Делера дика ду. Цхьа пхи бӀе шарахь Ӏибадат деш, бану Исраилшах цхьаъ хилла аьлла дийцина-кх. Иштта хьо хьайн Ӏамалца воьду ялсамане, шен къинхетамца воьду аьлча, пхи бӀе шарахь ша дина долуш долу Ӏибадат онда ду хетта, шен Ӏамалца гӀур ша аьлла, шен йоккха ялсамане яккхарш хилла-кх иза. Дика ду тӀаккха аьлла, Дала ша цунна дина долуш долу ниӀматаш дуй, уьш ша-ша дуьллуш цхьана терзан тӀе а дилла, пхи бӀе шарахь цо дина хилла долуш долу Ӏибадат, Ӏамал цхьана терзан тӀе дилла аьлча, Дала цунна делла цхьа ниӀмат дуй, цунна дуьхьал кхочуш ца хилла пхи бӀе шарахь дина хилла долуш долу Ӏибадат, нийсо йича. ДӀавой жоьжахати аьлла. ХӀу, оцу меттехь тӀаккха дохко везан Дела, гечдехьа шен, везан Дела, дохко ваьлла ша, хӀан-хӀа. Хьан къинхетамца вайтахьа ша аьлла. ТӀаккха Дала ша къинхетам бина, и стаг ялсамани чу вохуьйтур ву аьлла. Аша дийцар ду-кх и Делан къинхетам боккха хилар, Делан къинхетамца бен ма Делан лай ялсамани чу гӀург ца хилар. Сахьихь долуш долчу хьадисехь, Делан Элчано аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала къинхетам ца бахь, ша гӀур вац ялсамане аьлча. ТӀаккха Дала вайна, Дала декъал войла боху, Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла, ма хаза дийцара цо. Цо санна Ӏубудият бохуш долу хӀума, АллахӀ Делан лай хилар бохуш долу, цо санна хьехам беш стаг хезна вац суна. Вай, Хьабиб Ӏумара ву чӀогӀа, Дала Ӏалаш войла иза, боху иза цхьа дарс дӀа ца долийра тарх цо доьгӀна, Делан лай дегнаш, тӀаккха лолаллин маьӀна чохь, уьш чӀагӀдеш, АллахӀ Делаца хӀуттуш, чӀогӀа дара цунна иза. ТӀаккха вай еш хила еш йолу Ӏамал Дала езаш яц вайга. Дала тавфикъ делча бен, тавфикъ ду, خلق قدرة الطاعة في العبد дац. Далла муьтӀахь хилар ницкъ АллахӀ Дала лайн чохь кхоллар, то есть АллахӀ Дала и дика Ӏамал хьоьгара яйтар, хьоьга яйтар. Хизлан хӀун ду? Оцу дикачу Ӏамалах хьо хьарам вар ду. Тавфикъ хӀун ду? И дика Ӏамал Дала хьоьга яйтар ю. Тавфикъ Делера ду, цкъа бен Къуръан чохь хьахийна дац, надир жиддан, редкий долун дела, Делан тавфикъ царна еш хила еш йолу Ӏамал ю муха иза олар. Делан тавфикъ еш хила еш йолу Ӏамал. ТӀаккха, везан Дела, ахь соьга яйтина еш йолчу сан Ӏамалан дуьхьал суна ялсамане хьая аьлча, ма чӀогӀа гӀиллакх доцуш къамел ду иза олар. Ма нийса доцуш къамел ду иза. Ас дуккха а Ӏамал йина, Дала хьоьга яйтина ма ю. Ахь йина хӀума ма яц. И Ӏибадат, и Ӏамал, и Делера тавфикъ, Делера доккха ниӀмат ма ду иза. ТӀаккха айхьа дина доцуш долу хӀуманца, на самом деле, АллахӀ Дала тавфикъ делла дина доцуш долу вай дина ма ца хуьлий тӀаккха. ТӀаккха ахь цунна дуьхьал ялсамане хьаехар, оцу Ӏамалан дуьхьал хьо ялсамани чу вохуьйту, иза нийса дац. Мел чӀогӀа дукха Ӏамал елахь, везан Дела, и соьга Ӏамал йоьцуш верг хьо ву, хьуна бу хастам, я АллахӀ, тавфикъ ахь кхийса ваккха со хьайн къинхетамца ялсамани чу вохуьйтахь аьлла. Иштта. بمشيئة الله, Делан лаамца, وعلمه, цуьнан Ӏилманца, وقدرته, Делан ницкъаца, وحكمته, Делан хьикматца лелаш боху массо а болх. وكل فعل صادر عن الله تعالى, АллахӀ Дала хьан мел деш деррига, فهو حسن وجميل, и хаза, дика хӀума ду хьуна АллахӀ Дала хьан мел деш деррига. والله تعالى, лекха сийлахь волуш волу АллахӀ Дела, إن شاء فعل, шена лаахь цхьа хӀума дийр ду цо, وإن شاء لم يفعل, шена ца лаахь дийр дац цо, لا يوجب أحد عليه شيئا, цхьа а да вац цунна тӀехь хӀума ваджиб деш, и Дела обязывать веш. قال النبي صلى الله عليه وسلم لبعض بناته, зудаберашка боху, саллам: قولي, ахь ала, حين تصبحين, хьо Ӏуьйранна яьлча, سبحان الله وبحمده алахь, لا قوة إلا بالله алахь, ما شاء الله كان алахь, وما شاء لم يكن алахь. فإنه من قالهن, и дешнаш аьлларг, حين يصبح, ша Ӏуьйранна ваьлча, حفظ حتى يمسي. Дела лар там бо. И хаза дешнаш. Дуьхьал Дала царна бекхам бар, диканца мел балар, فضل منه وإحسان, Делера дика ду хьуна де цӀена. لا بوجوب واستحقاق من العباد. ТӀаккха я Далла тӀехь ваджиб долуш, я и лайш хьакъ хилла хӀума а дац хьуна иза. بل طاعات العبد كلها, и хьалха Делан лайн массо а Далла муьтӀахь хуьлуш еш йолу Ӏамалш, لا تساوي شيئا في الحقيقة. На самом деле цхьа а хӀума я яц хьуна и бах. Дала хьадуш хила долуш долу мел буй, бекхам буй, цуьнца вай дийцинарг ду-кх иза хьалхо, 500 шарахь Ӏибадат динарг варий, цуьнан Делан цхьана ниӀматан дуьхьал ца нисделла-кх цуьнан оццул цо дина хила долуш долу Ӏибадат. На самом деле, вай еш хила йолуш йолу Ӏамал, и отдельно ша вахьа и лерг. Дала динчу дикан и дуьхьал делча, вай Ӏамал хӀума я яц-кх. Оцу Делан меланна, оцу Дала деш долу дикан дуьхьал сравнить дан хӀума я яц-кх вай Ӏамал. ТӀаккха, хӀунда, لأن العبد لا يستحق شيئا على مولاه, Делан лай волун дела, шена хьакъ ца хуьлуш оцу АллахӀ Далла тӀехьа, إلا تفضلا وإحسانا, де цӀена АллахӀ Делера диканца бен. Дала ваӀда дина, хӀара, хӀара, хӀара дичи, иштта ялсаманехьа хаза меттигаш хир ду, дика меттигаш хир ду, Фирдовс чохь хир ду, кхин хир ду аьлла Дала, и хьадийцина долуш долу ниӀматаш Делера дика ду-кх хьуна де цӀена АллахӀ Дала деш. وقد جاء في الحديث الشريف عن أبي هريرة, деана сийлахь долчу хьадисехь, قال أبو هريرة, элира, رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано олуш хезира шена, يقول: لن يدخل أحدا عمله الجنة. Цхьа а да шен Ӏамало ялсамани чу вохуьйтур вац. قالوا: ولا أنت يا رسول الله. Хьо а вохуьйтур вац, элира, хӀай Делан Элча. قال: لا. Ша а вохуьйтур вац. ولا أنا إلا أن يتغمدني الله بفضل ورحمة. Шен диканца, шен къинхетамца Дала шен го ца бахь. Ницкъ кхачахь, ولا يتمنين أحدكم الموت, шух цхьаммо дац валар дог ма дохийла, везан Дела, со валийтахь, суна вала лаьа бохуш. إما محسنا хила, кхин дика нах боху. Ва и Ӏамал еш долу. وقال تعالى, АллахӀ Дала Ӏеса болчу, тӀаккха муъмин нахана гечдан а тарло. ولو فعلوا الكبائر, даккхий къинош цара летийнехь, ولم يتوبوا عنها, тоба дина уьш боцуш, тоба дина уьш боцуш, даккхий къинош летийна а болуш, Ӏеса болуш болу муъмин нах буй, Дала царна гечдан а тарло, къинтӀера ван тарло иза царна. ХӀунда? لأن ذلك راجع إلى مشيئة الله سبحانه. Делан лааме доьрзуш хӀума ду иза. فإن شاء عفا عنه, шен лаахь къинтӀера вийр ву царна, وإن شاء عذبهم, шен лаахь Ӏазап дийр ду цу царна. И мичара хаьа вайна? وذلك لقول الله تعالى. И кхочу АллахӀ Делан дашна дуьхьа хаьа вайна, догӀу туй вай. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به. Шеца куфралла дарна АллахӀ Дела гечдеш вац. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Куфраллил лакхара долчунна шен луучунна гечдеш ву АллахӀ Дела. Цо ша шен лааме дина-кх. Хьуна хӀун ду цо цунна гечдича? Ялсамане мел йоккхуш вийр ву хьуна аьлчи, Абу Бакр Сиддикъ, мулк, Жабраил малайко шен тӀемашца баттахь некъ бича, хадийна аьлла, хьашиятера тафсирехь дийшира, оццул йоккха цхьана Абу Бакр Сиддикъ мулк. ومن يشرك بالله, АллахӀ Делаца ширк, куфралла динарг, فقد افترى إثما عظيما. Доккха ду хьуна цо, доккха ду хьуна цо боху латийнарг. ТӀаккха معنى السعيد والشقي боху тӀедогӀу дарсехь дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь.